buka yuk. Halo teman-teman, gitu dan. Halo teman-teman, sekarang buka yuk. Ayah kata mereka ya sitan sebelum mana ya puluh kayak si Evelyn. Tuh teman-teman, lihat ya teman-teman ya. Tuh, ini Avenger ya. Ini, yang ini siapa dan? Si Captain America, Cinta atau? Iya. si Thanos, Terus, si Superman, terus, si Kuluk, terus si Iron Man. Iron Man. Ayo, teman-teman, kita buka. Ayo teman-teman, ayo kita buka. Oke. Pelan-pelan bukan pelan-pelan tuh teman-teman. Teman-teman, banyak kan? Banyak. Tuh teman-teman, lihat udah dibuka tuh. Wow. Aduh, Kata mereka kejagoan. Wih, pasang. Buka. Captain America. Ya pasang. Pasang teman-teman. Mana pasangnya? Oh, aman yang musuh. Awan ku iya ta. Kan Amerika. Acan sok. Kata Amerika. Captain America teman-teman. Si Thanos. Terus Thanos mana? Ya, botak. Wah, yang botak teman-teman. Terus kan teman-teman. Tapi bagus. Bagus ya teman-teman. Foto iya, Superman. Ada Spiderman. Buka. Ini teman-teman. Nah, ini teman-teman. Ini Spiderman. Wow, bagus teman-teman. Bahannya bagus teman-teman. Ini barusan Idan beli di toko mainan ya Dan. Ini ulet. Idan paling suka apa Dan? Paling suka bulu. Satu lagi Dan. Ini satu lagi. Itu siapa? Si Iron Man. Kasih lihat teman-teman. Haha teman-teman lihat. tuh botak pun Botak pun itu. dikasih. Nih. Sip. Dia suka yang ini terus suka yang ini. Teman-teman suka yang mana ya? Ini teman-teman, ini Thanos. Ini Thanos yang terkenal hebat sekali ya Dan. Nah ini Captain America Dan orang jajarkan lah Dan. Jajarkan lah ini Captain America. Simpan carikan dia Dan. Aduh, terbiasa berdiri ya. Tuh. Mana? Ini Spiderman. Ini Spiderman teman-teman. Tuh. Terus kuluk mana? Kuluk mana ya? Iya, Kuluk ini. iya si Thanos banyak. Lihat teman-teman. Kuluk mah nyikir ya, nggak pakai sepatu, nggak pakai sandal. Ya Dan? Atau iya? Thanos mah pakai sepatu. Coba lihat Thanos. Ini Thanos mah pakai sepatu warnanya ungu. Bagus kan teman-teman? Iya. Ini teman-teman ya. Ini untuk Captain America. Mana Captain America? Oh, kalau kena jatuh di Superman, kena dilawan. Tinggal lihat. Nah, Punya pasang nggak? oh ini ya. Ini jaring-jaring Spiderman. Nah, ini teman-teman suka yang mana? Suka Spiderman? Apa suka Iron Man? Apa suka Hulk? Dan paling suka apa Dan? Ini. Iya. Semuanya paling suka. Nah, ini Thanos. Ini jaring ini. Dia udah naon dia. Dia naon. Kali besar. Teman, Di jadi kakak dadakan bukan di toko mainan. toko mainan.
Beli aja ya teman-teman. Beli aja. Minta sama si ibu ya. Aduh. Ini kayak awan. Nah, teman-teman ayo kita masukin lagi ke ininya ya. Yang mana ya? Yang mana ya? Tadi ini Iron Man yang di sini. Iron Man. Ya, kulak. Mana? Ulek yang di tengah. Bukan yang ini. Ulek yang ini ya, yang besar. Sana. Kulak. Cakep. Aku yang mana ya? Tempat boboku di mana ini, Dan? Di mananya? Di sini, Thanos. Iya, aku di sini. Bukan, kamu bukan di sana. Di sini, kamu di sini. Ya, betul. Ya. Di mana? Kamu Kapten Amerika. Kamu di mana bobonya? Aku di sini. Ya, betul, aku di sini. Iya. Ulek di sini ya. Atas Spiderman. Spiderman di sana. Oh, ini senjata kamu Kapten Amerika. Oke. Teman-teman, bagus kan? Murah loh, ini cuma 50.000 saja. Beli aja ya di toko mainan, banyak ya Dan? Tinggal 1, 2, 3, 4, 5. Ih, jadi makasih ya nonton Super Hero dan nonton Wah, makasih ya teman-teman sudah menonton video unboxing Aidan sama tim Avenger ini. Assalamualaikum ya Dan. Assalamualaikum. Dadah. Dadah.